Gmina Przodkowo jest gminą, która nie miała jeszcze do tej pory żadnego albumu. Pomysł został podjęty przeze mnie. To jest album od imków z jednej gminy, zrobiony po to, żeby ludzie mogli poznawać, ka siebie. Do te słyszą wszystkie książki pismiona o tej ziemi. Czy ta widza je coraz większy, osobliwie łydzicy? Konkurs jakiego finał był w kartezach pokazują. Głównym celem, taką naszą ideą wespół z partem Kartesiem Zrzeszenia Kasiewskiego Pomorskiego jest umocniwanie kasiabizny, budzenie wśród tych młodych tego świadomstwa apartności. I to, co było nowe w tym roku, to odemkłe pytanie, czym ma jesteśmy, czym są dlice Kasiabę, pokazało, jak bardzo już nawet te młode są dodrzeniały. Chciałbym poznać jak najwięcej zakątków świata, ale na Kaszubach chcę żyć i tu ma być mój dom. Kasiabę dla mnie to ukochany ojczyzna, która mamy swoją wspaniałą historię. Jest to też kultura, wyrk poznaniego i piękny język. Przy okazji dowiedza się, że szkoła w Remi, szpital w Kartuzach i biblioteka w Wejherowie noszą imię Majkowskiego. Jejem baro błyszny z tego, że i młego rozmiec gydać po kasiewsku, pisać po kasiewsku, że je wiem co wiocu po kasiewszczyzny, nieźle nyledzę, które są nie uczył, bo nie młego, albo po nie chcą. No i myślę, że jest to taka wielka sprawa też dzięki moim starkom, którzy mnie nauczyli tego języka i doma. Ten konkurs zachęcił mnie, abym poszukiwała informacji w internecie. I jak się okazało, jest tam wiele informacji o Kaszubach. Na przykład Uniwersytet Kaszubski znajduje się we Wieżycy. Przez to, że zaczęła chodzić do zespołu pieśni i tańca, zainteresowała się kaszubszczyzną, piosenkami, tańcami. I właśnie bardzo się cieszę, że w ogóle ma możliwość chodzenia do zespołu. Ja nie miałam możliwości uczenia się w szkole i bardzo bym chciała, żeby moje dzieci uczyły się kaszubskiego w szkole. Jak widzę, skłeśny sposób poznawania tatczyzny jest dobry. Jedne niewicy zawdzięczają starszym, inni szkole, jeśli kulturowym działaniom wykłelym, jeśli medium, jak dziennikowe był tećcimy, które ze zrzeszeniem od 13 lat w taki sposób włączyły się do rozkustiżania widzy w Kasiebach. Konkurs ten kierujemy do dzieciów i młodzieży w kategoriach dwóch szkół podstawowych, a też gimnazjalnych i ponadgimnazjalnych. No, nadredzi rok to bardzo kurs inaczej i elektroniczną pocztą bardzo można wysyłać odpowiedzi i pewnie dla szkół bardzo ekstra konkurs i 3 grupy będą podstawówki, gimnazja i ponadgimnazjalny. Kaszebę to multaczy na świece, gdzie wieże ojców dorastują dziece. Zemływa rodną czczą i uważają, łebeczaje ze skurpną większy mają. Tak miły wiszte dziś na konkurs piszą dzieca młodze zna. Czy byłoby to można bez tradycji kasiebści pismienie zna? Do i bezcennych zabytków należy dokaz Szymona Krofeja. Krofej dolmaczył z języka niemieckiego a polskiego nabożne pieśnie Marcina Lutera. To był taki kasiebsko-polski język liturgiczny. To był pierwszy taki dokaz po kasiebsku, tak po prywze w historii naszej pismienizny. I temu betowoje barobyśny od Szymona Krofeja. I choć zasładzimy wieldzi, je mało znany nawet kanabetowści zymi. Ale to so gwasno i wnet zmieni, dzonka baro oryginalny łydbie na wypromowanie tego wieldziłe Kasiebę. I wnet za Krofeja trzeba bonze płacić. Na awersie mamy ścinanie kani, natomiast na rewersie jest stara pieczęć bytowska i tutaj właśnie jest ten fragment wykonany z bursztynu. Razem jest tak kwiat kaszubski. Moneta 4 krofeje, która zostanie wydana specjalnie na 11 zjazd Kaszubów, to ma przede wszystkim uatrakcyjnić nasz zjazd i z drugiej strony być taką dobrą promocją zarówno bytowszczyzny, jak i Kaszub. Nazwa pochodzi od nazwiska luterańskiego pastora, który mieszkał tutaj w XVI wieku w Bytowie. To jest kościół, w jakim Szymon Krofej prawił te swoje kazania. Osobliwie ta forma to jest pewna przebudowany, ale w tym placu ten kościół był. Dziś, od lat 80.,
Nękwescył jeju cerkwią grekokatolecką. Cerkwia, a równak do dzysy, dzwony kasiepścim kościółko. Na jacim je pamiątkowy tyfla, który z je po kasiebach może sadzonka tacim mylom wiele dowiedzec. Tyły krofei, ze indze u innych zdunych kasiebach, aby prostu można poznawać snyzie tych strun. W zamieje osoblewy możliwość, żeby to robić na quillingu. Z tej perspektywy można dostrzec bardzo wiele, tego czego na co dzień nie widzimy. Ko takie prawie deja towarza autorowy albumu od imków z gminy Przedkowe, które nawet 4 lat je probyścia w pomycinie. Do jakiego prawie nasz quilling zawanoził. I starałem się uchwycić te wszystkie jakieś ciekawe miejsca, które charakteryzują gminę Przodkowo. I od strony krajobrazu, i od strony dzieła, które zostały zrobione przez człowieka. Przede wszystkim piękno tej kaszubskiej ziemi, które ma swoisty klimat, swoisty charakter, niepowtarzalny i zatrzymanie tego w kadrze to jest właśnie chyba to, co było celem i istotą właśnie tego, jest istotą tego albumu. Kto chce, może też obejrzeć ta wyjątkową snyzie ta gminę na udimkach w rąbie kule pomiećna, gdzie przód była szkoła. Gdyż tam są westywci i bardzo bogato wyposażony regionalny izba. Wiaci wiele można so dowiedzieć z zamka bardzo ciekawym opowieściom gospodarza i głównego organizatora izby. Jak mam karci, patrzę, płybrę, takie latarnia, bo nie było prądu. I ona chce rzec, że ja tu do tej szkoły chładzała, tu już nie było prądu. Na sałucie lepsze lampach wytruchowych. Żeby iść wice dowiedzieć co z historii gminy, wyrt sygnąć do ciastoswiezie weduny monografii Przedkowa i łykolnych wsów Jerzego Śrydra, który po 40 latach ryzowania po siece przeszedł nazad do swoich strun. I ja był w różnych krajach, i w Stanach Zjednoczonych, i w Libii, i w Iraku ja był, i był w Syrii, i w Niemczech ja był, w Anglii. I wiedno so do domu wrócił, do swoich rodzinnych stron, do rodziny. I to jest nasza ojczyzna. Bez używania wielkich słów. I kiedy ja tu na emeryturę się sprowadzał, żeby dożyć, że tak rzeszka, zauważył, że nie ma monografii historii i parafii, w której był przejęty i nie było historii takiej, powiedzmy, ogólnej. No i postanowił napisać. Tak tej powstały i jaś 3 książki opiarte na źródłach z rozmaitych archiwów. Choć autor, jak są podkreśliwy, jest historyka amatora. Ledze to jest sól ziemi, nie? Bo to ledze tworzą wszystko, co my tu mamy naokoło, co się dzieje, dobrego, złego. I takim przejawem książki, która by oddała całe bogactwo ledzy, jakie tu mieszkają, to by był leksykon Przodkowa. Jak ja w tej książce napisał, że tutaj wspomniałem zaledwie około 20 parę osób, ale na takie wspomnienie tu zasługuje 220 osób. I to ledze wsielejacich zawodów. I rządcowie, i szkolny, i ci, co piszą książki, i przede wszystkim ci, co stanowią tożsamość tej gminy. Ważne, żeby tak robić, by każdy był zadowolony, tak jak uczestnicy pięknych quillingów. My jeździmy do floty, jak śnieg nie? Jak śniegu nie, bo ty wolachła, teraz śnieg je, to my do jeździmy, nie? Z dzieca ma ze szkółów, fajnie te nasze okolice, to wszystko widzisz, a i ma wszystko bardzo dobrze, nie? Latem chcą też przyjeżdżać do nas tu na Łezę, żeby Łeza ma jeździć, nie? Ta gmina, fajnie poznawamy, w 3 rzekach, my tu fajnie jeździmy, mamy zrobione kiełbasa, woszta fajnie smażymy, chcemy nas osadzić teraz, jo. Jest piękna pogoda, jest tutaj fajna atmosfera, piękna zabawa, ciekawe w ogóle zabawa polegająca na zjeżdżaniu na workach z sianem. No tego po prostu u nas w Gdańsku nigdy nie było, także dzieciaki miały super frajdę.